sabteno sukuma malaga si Allah kusinas au di alu nu amanata kitab kedu sala anu da ma utike bosha sunu amen wala tamana angu da bu anaura ke ka aku tamma bi asham sabta si kaya tati asura sa kasana amen tamma mateo asol timoteo ikana el pare salle la kushma ki duket kamu timoteo ikana pare Shama Yesu Kristo dea. Amen. Yesu wenya. Aprina kitate sate sasa mamsi. Nene kedena kipu. Naso ande kebubio okfurki amano kokana si hesse. Anello haide anna tiketa gasaka kishaki. Enene momana ello ha unu ka kishama Yesu Kristo dea. Hallelujah. Akaswana konenana pada sesuatu yang cocok sesuatu dari setiap manusia. Ada semua meski ada semua pada aneh pada sesuatu yang cocok sesuatu. Yesus mulia. Ini fana kena de anak te ada semua nas kuboski no ada semua nas kimi datang lalu. Anak te aga salah aku skuta nunya kokka weka moda weka amala sunda ta kusim shamsa patasi anak te kakonenen ksheya aga skuaki annetanenen ka kusindaga aga skuaki annette kanenena aga skuaki annat segis kakina aga skuaki annange kanolana ka kusindaga aga ska kushim kshay kshan kakonenen kokalasi medal balhum ya antsare bariye dantanga dim shamsa patasi aksal giddin momma la weka haka ala bos kishona si ke kudana si agasa denyu kushindada denyu kushima bu balhum ni aksal denyu kushima bay shana balhum ni aksal kushima idunu elello ayet kishaki elello ayet kimengrena si ditya elello ayet kishaki elello ayet kibayina si ditya agas kishaka shamsa patasi agaska unsania mena agaska unsania alar keka agaska unsania ama alar keka na alalo sura wala kwa bintu ko siyange ra kwa medudani inti ya wa sura wina eko kwa medu okorme yana unuke kwa alalo sura shamsa patasi denyana sura intima kuchki wa ma isasana ina fana kena le agsi al modan ko kan ushia denyo ade agswaki inenena agswaki tabri kutuna wala ku kime anate lagakete agswaki anenena si ka kakoshke nebingile ka kakoshke kadede kamunenena si annat kanenena si annange kanurana si annikshe kanulana si ke kana hakana alalana aman kshama alaluski denya aman kshama agaska kagoshki wala kulla falakana le ketanate akmude ketanate amale gongwena kshamsa patasi inne kena tanne tikine nasi agaska naso Jesus Christos ke amen Jesus Christo nu agaska amana Jesus Kristo unu agaska denya amano haka alalo suna amano akshamsa patasi ke annatte amle gotkain ke annatta koke annasi kawikala kaina annas badak so kaina amke anne heso kime kap kaina amke anne yono kime nanki batat kaina amke annatta kanine sina yono Jesus Kristo ka tikinen ki idi kosi danat kineki ka ainin bile lakkoke ida ainin bile kakkuku moma ditya idannatten kakkuku medekmi wala Yesu Kristo lagena loko mala kete an kime tanno ke tanene meki ekkena ainin bile kanenki abarma annet kanenki
Efeso ko sufana kala yude tan fanet ko ina mette okkato aki anga de go ko ina shamsa patasi wena anga do diwa ikina aini bilela yude na fane dena akoitena akoititena do kokido bushkus kolki elle kinurki yude akoititte sema akoitemme kibai ko ina mesi anfanet ko ina mema anfanet meina me kan fanet ko ina mesi ba ko ina mesi Yesu Kristo yo gosfana kala bariesi inenki elle kino tekena imesinen kelle kino badasi agisi alkos kinam kokko agisi alkos kinam moda ones kolom badasi agisi alkoin koina man kibata ma antakata agichan dobs kuskol gidan nantekinen Yesu moina Yesu la kena tisu farkale kena ba kanini nas abatina kanini badasi anna kanini nas kimme ka konene mabu kimme ka kosumara mabu abatina te amne ka kosgodmiya ko ke ka kosgodmiya ina annasini shalchona shomni matel kut kosfana kala fiteta snoya bu akomoda we kamel nina ya fiteti do asni kom data fiteti to lektor ya konene kawti annas fiteto to shosuna ya ki konene kawti wana bikken kimme kanene dada kimme kanene badasi bari esi dannatane nen dada ersi ko akoiti tandin nakina bayina ina ana ersi ko annafane nina men kina bayina ina ana inna ko kawrena wala skolki bari me kimmes elle kanorki idannatte kaka kindana ashi darkana bishan ko kata ko inke ko shishe sana darke sulias kinorki bay ko inama abishe sulias kinorma anfane de suliasi anfane ko inama sulias angat sham ko sham sabutasi efeso bare shebna sella kibni kidgono ya Kristo la bubing elleske ashiang na de koy gotkaina msham saputasi dia ashiang na de gotkaina msham saputasi tama Kristo badasi Kristo la bubing elleske yudiksha akoitisha anfanet kinam shan fanet kinam sha bubing elelle kashama saskifali shana sella kib kagda suna eme ko shiti amu anfane da ko inatte ide yuda kwa kona mu ko mimma ko itosi ko kasroki eme sa ko titte da ke git ko ina mama ekaya yuda ke waina kona bu anne ke abraham sfane shok sude ko sa to bada se ko itesu fane do ka kona bu ko suma ka kona bu ko minima ko ina sapata si eme sa ko titte de ke ba ko ina ma eme sa ko titte da ke nas kama ko ina ma ekaya ske guys nina wena nfalet ko ina mais kudos ashin kitab kekit ko inki e bay ko inki nas kama ko inki e kur ko ina ma ekaske idka ko na bugo fan ko kriston ki mugera al gommine ke israel aga rette ko tengena minatte anne kamshi amikisho mamni dosi kele mishake ide laga mala amni da koinattena anfane de koinatte gomina mama ekaya fan kol kristo kum geral batango men keske kime geral ko kristos kat keme israel aga roke annang ko shakoina me israel aga roke annang ko kidame kin annanga kabar kaina me annakin geral annaki battada bekanna sundaton kat kemme kedya naidak abre fayumsi ashi god kaina goddo anki ko buda misham sabutasi yuda bay ko iname ime nya ko koitam koito asi ame ko itenka ko tite ka bay ko inke ime anna ko sham sabutasi annangi tenki abay ko inke ime anna ko re ko ina misham sabutasi ime anna kin geri ki battu de god ko inke fan ko kristo ko gera ko mina mama ekaya israel agaret ko tengen minatte anne kamshiyab gisho mamani doan mena mes kimen namani danda anne kamshiyab gisho mamani doan kainam meke Yerusalem sukutama Yesu yombada simme isho mamani da israel agaret ken tulis mankibu asisi mose itto ki kinor bos farkala kanala bwana simme kolilia kana
nana kuana simme bachiya amni diksho manda Jerusalem nuanga suma sukutama kolil kinam chamsa bataste annagarette haidike to annagarette kolil ke to ma wina bu inna anna misho ma amni da israla gares kisho ma amni denan kaine kainamme inna amni denan kainamme inna amni denan kainama sama ngamis okoske israla garette kotengen minatte id anna kamshi am kisho ma amni dosi kele mishak ide la gamala amni koinatte na anna fanet koinatte na gomina wekaya shona sella kishona sbareta ashi en gonnino no waynot bayan kudana gintama Jesu Kristo yo mala ni to moino do anna ashi Israel gare nya buko koito mo koiti wasi ditta hallelujah tam Jesu Kristo yo ku fu koiti kanit amen nya bumme kona bumme urfu koiti kanit tanote Israel gare nya buko koito maside o kasro kimesi akoiti te kanit go nama gini Yesu yo mala ime denya ku koiti ko ina maina o wi gina koito ku fu ko koiti ke amen ina kana to ina nya buko koiti ko ina mai kimesa koiti te do dani ai si Jesu Kristo yo farka lu fu kanit tu jam sa patasi oksun gracia ufu mo koiti ko fu koiti mo koiti ko sa shima ona kimesa koiti te ka kit ko ina me aba ko ina me ditta hallelujah Jesu Kristo yo farka la katanda ko amen ashi annangi tandane kidninge gin Yesu Kristo yom fana kala annanga andane kidge ashi Yesu yom fana kala annati batta to ninge gin Yesu Kristo yom fana kala agskuwa ki annat kenenke amen chuna satengi baksuna atumeme ashi battango mina ma Yesu Kristo temishaki ko biya mukora tumiloge amen Yesu noinya agskuwa ki geral got kaina mae darga dalan kifafism kukuba hallelujah an nukorat kakakubi amen darga dalan kifafism kukuba an nukorat kakakubi ashi annan ki batta de got kaina ma ashi annan ki ba geral de got kaina ma annakat kemme annas kakume annas kabayine gin Jesu Kristo agas kuwakis hallelujah annat tikor kakakubi amen Yesu dia magas kuki asala dama muro si bushun gorki yude tan fane ko ina tay si ellas ki ko ki tafema suluminga unudea amen naso agas kuwa kiske yude te an fane ko ina mette agas kuwa ki sulum ki ko ki idan natte sulum ka kuma suluminga Yesu deske amen as suluma kone ina badas kona mebimbe suluma konene badas kona ashi suluma suma kayna me annatte suluma kayna me ayning bilelu suluma kayna me gin ka konene badas ayono suluma ertra kimi topia suluma min me ay men nimmo konene miksham sabatas mo konene mana suluma kuskina me gin mo konene badasi kime ka kusmara ki topia ne tertra nette konene badas kusuma kenti konene badasi kusumargoske kusumbar badasi suluma kukarasi elas na kerkeni kadino nona ya sulum badas no kusuna konene badas no kusuni sulum badas no kusuna eti konene ala kuso suluma sumudatwa wena pus ka konene fana kala sulumi te got kainke gin Yesu Kristo ko yo agasku fana kala anenki idu sulum kaso kit sulumi ngoni Yesus ka amen sulumi ngoni Yesu kom sulumena luguse konni ogala sabi kimme esa sfokite sulumi ko ketti ogala sabri atrate topia to mo konene mabu sulumi kishaget giro getti gininna annatte ka konene na sulumena si bitani annatte kanene na annatte sulumi kishan sulumena abiki me konni ngoni amen Yesu noinya luguse dia imme ginmi konni amen idini sulumena lagake Yesu sulumena me sabana suluma ari tas ko bachka sona suluma ma sulu chame me binde sulumulia ma suluba efeso la deranga sumala ma sulube deranga sufana kala
Suluma masu sulubik shama kudana. Ibachka sona masu suluba. Tamako ashkare ikaki uguchina masu suluba turka oksima fada nina amdeki kamena kokala ashirma manno dalko masu suluban do enkelella sulumik shama ibni. Ene sulum ninam sha hakadin niname bachoka ina tire. Ene sulum ninam shaya Yesu sulum ninam shaya atir bachoka loko sena hakadin niname. Wena bu Yesu Kristo suluma kime simasin suluba ibachka sona. Wena ba koke god kaina manki bu kotengen kaina manki bu akomode god kaina manki bu aynin belel kanen ki sulum ki ko kasuki ide annet kanen ki sulum ki ko kasuki amen id sulmin no Yesu Kristos ki hallelujah sulmin Yesu Kristo olie shanki oli koluki itakar ko seki kimet to ko simen ashi yude lokoda malana unu fataka sibach kasuki na ma Olle yakan ko mix manu nut kina ma Olle yakada manu uwaki ut kina ma tamma ko simme dana ibach ka suno Suma bulawan kita kas kala ko chufana kala uwaki mala datel kudame sulma mesishas amen sulma mesishas da damara ngadi di shome sulma sulu da to ay ka kal mas sulu beshme bine takma gonk dia ko ko ay Takama ki ko kubshin dama ne kishona nda kafarana ya takuma ki kushana kino takuma ki wen bacha ki kushana ibisho shino ni suluma amen suluma unuma sulkandia amen ashir mamanno dala we ka shumoino dala suluma unu mas suluba ndo angelela satan sikapat kafalena mas suluba ndo angelela suluma ko shim jaya ay nimbere suluma ko ay nimbere suluma kainam cha natte ko tengene kainana annan doa bubi kinnema bubi alkoitena anno atte konene kaitena kima inin bile ka konene sulum kaitem shaya wena bu ainin ela sulum kikyoke sulum ki gombada si ainin bile kainam sulum idan natte kanen ki ibach ka soke amen yesu wena bu sulumunu masim suluba ide lagake som sulume demes ka na som suluma angal shama Yesu suluma bache ki daris ke sona ibach ke sona kola ke sona nasim suluma de hallelujah wena bunaso Yesu liyamma kusuki ya salata muro msi bushkun gorki yude tanvane gona tete sellas ki go ki tafema sulumina uda bar gomina mo mesi unu ka tamella kola nasi fane dana kushodi tabilena ide kotukuni asina ibarkuno la nasi suluma ki go amen suluma sindata Israel agare fane de kunna gorgeti wen fane do kakam shaya abriya annat ka konena ngin Israel oil ko inam ko tukuniya abriya annas ko shod ko inam ko shodi tabila fane di imen yuike imen ta mukshaki mena bekka ta mukshaki ashi Israel annange go gorgeti fane di tabila bannas fiteton sona fane di tabila bannas haro sona damani kina gedi Oina ena oksimme koshodi tabilena koshodi damane oksimme eno ko annas tamli ko loko almera tame elle tame kilo kesi kusha tama amen kusha tama kusha amen yesu kusha tama sna lagare ashi annange ko pid go ndidia ina annange ko pid ko ina maene te elle kusha ke annanget ko kuit ko in ko kasoro ko ina am ko ette el keluma Jesu Kristo dia amen Israel fana kala ko annandini kidana si annando kidanna annanda gin kima annattamale annatka ko kume gina ne ke Yesu amen akasukuwa ke Yesu agaska amana amen agasakuwa ke ka alalo suna amen akasukuwa ke aman kudana danya amana nda Yesu amen haqqanya faradi amen ke kalalo suna naiti gunum balla ongo fana kala
dantello ay shoulda masonga mubu bek shoulda masonga ma gol wayan wameda we kamano koyan tamara ngadi dibu ime telesun mina kominina gini yesu agiskuwa kunuke kala losu amen ke ka ala losu fogadna besa hakitna besa agiskuwa ke kala losu amen fogade kimeda mangele nekme anasa koibame anasa kumekmeda ataskuaki ke kala loske amen yesu nya koishi shashala yope el dode shef satsatela akeske baranga nagasal kuluki sharangora alalon kasono shosma koshimme yesu nya baranga nagasal kuluki sharangora alalon kasono shosma koshimme in fanakana le yope yesu doske yope in fanakana la gaskuwa ke kala los shona ke agaskuwa ki hata ala los kwa yesu doskuta diteri yesu amen yope tagaman dibitele अब यो पेस्ताग में लाना इतना सोके किताब क्या दूस बाबा बुबुरन की यो पेस्ताग में आंध इबिनीम ना इतना सोके शिकी देव चुमा में ना इतना सोमा यो पे तगमी अंदा शिकी देव कुमरा मामे इक्के बोलो मामे उली शेष मामे तगमी अंदा तम्मा यो पे तग में तगन है इनके ये सुनो इन्या आमेन यो पे तगमी अंदा शिकी देव चुमा लामे anna shigido chumalana ikobele malana damani okomala mala keske kurungangana gono kurungangana tamushimese gina gaskuwa kan kinene ka dawsul fana kara takamos kishaki takamanda shigido chumalame agaskuwa kala nos kishor ka dawsul fana kara yesu moinya takmi andi kobele malame takmi anda shayshi fana kara me agaskuwa ke kala los kannat kinani ka dos farkala tagmi andi shigide o chum farkala kishagisa shigide ki aymen ni afan no sannatu udanandia tagmi andi ke obale markshaya akke gidan ni afan no ski annas murusunandia tagmi andu libad gibad markshaya ayin kabad no sannatu musun chandada gin tagma ando wina mosamanga darki kusa kitarus dos farkala na tagmo summe yoppe tagmi andina emme shigide o chumalana ikobare malana shesh malame tagmi anda annatikini kina mkutenginia annatikini kina maido dio ankipu salas kishanas kolim damano ay akskuaki annatikini ka Jesu Kristo doskuta kila farkenale ditten Jesu amen akskuaki ke kalalo suna akskuaki annatikirena akskuaki annangi keulana ke kalalo sun Jesu amen yo pekin da fara kana shi tinin da gaske o anna akure ana kai kutuka soke aban bara mo mala aban kinni ole kola o ko da mu fogata na ina tana takki kai di tanaudana yo pekin da fara kana ta ga mikshor kola ta medita biringa ligas ki imbiki shauski beka agaskuan kana noski tagmos man kishana kabinkile wanna kurea kail kutuka sokesi yope tagumo sun taguma mentibe agskuaki hakala lo sun ka da sufan kala wanna ske absi ka akure kail ka sokesi agskuaki ke ka sharo suna ke ko kuda ka sona beka yope ne fogada beka wina panna tkone ne surka da unu beske ke kala lo ska sona ena mangeni na ko mangeni luksinya isko Yesu gini yoppe ne fana kenal mangeni kimi sapata simme kitab kene sara yoppe anna kayil kina maski anna sfayas kisho maski anna kusal gusma anna kwa inkan uliyangi wiki akke mangelo munnu masis kifite kimi kisho kina mka anna kayina andi kina mka ko anna tikini kina makutengi na andi kini anna kusal anna lela da anna malo inos kina mkandea
ine na fitta ene mangeni na nukuni na mkandia annas helum ka gir Yesu Kristo akaskuwa kana tikenenki inga ligaski akaskuwa ka kusume kusune tukumika yope tagmi anda ikobele malamme gor kusamangame yope tagmi anda uliya pat kibad shish malamme yope tagmi anda shigide bubi okomala malamme shigide okomala malana damani bubi okusinga liota fosfana kala dakia nas kusaktar saya auruna wala ndo mekamala albinge kama kuna albinge kadina una sokshigno ak ikayan tagmo ko simme dibigre shigide otiara damane kumna tagmo shime ina agaskuwa ndo sufana kan tagmo shime dudame agaskuwa kan natkanene na kek sharos ka sonu ka kushime tagmo shime dudame tagman do wain akshamsa patasi tagman do agaskuwa ka do sumi shamsa patasi waina biope tagma tamame tigena tkubinenge waini odia tagma kishoma tagma amdi kishoma mebinina tkubinenge ikkeo chumalame ikkobele malame shigidi okumara malame dakya kusa kitaresso ishishin ma uliyalle kunatko tagma waina tagma me yopela shesh ma yopes tagma me ikkobele ma unus tagma me shigidi okumara unus tagma me unsi tagma agaskuwa kike ka alalos kishona haqqanya faradi yesu dawsgo sufarkala in fanakena le yesu dawsgo ke ala lo sunu yesu dia yopen fanakena alla gaskuwa ke ala lo sunu yesu dawske quando limo ena annat konene kwemme ke arto ligeti wala ko annat konene shumme ke uli ke unuta gino wala ko annat konene na shumme ke kalalon ki ke ko ki anna te kinene kemme wen ko e yo pesi pacha ko shako so mke yo pesi takamo ko taf ko so mke yo pesi fogada no ko se ki otare mke de wen ko e inne kena ki battama kellande yo pe ko shutama anin koliki unut sharon kushima unut kod kushima ki battama ka elella kek alalo suna haka kudana ama no kudana kandea kogosh kutama yope yesu wenya inne kena kin agaskwa ke alalo suna amen ene hen fara kala ko ko tigese anna tikenene na si kwa hen fara kala isko shama yesu unodea annat kaneni maskita tosa amen yope ko enne kena daskut ke kalalo suna jesu aman gudana jesu amano akisasa na jesu fugadana fugaditan kutubit kena wena bashutal naso ogoda fugada nainatana nataki kailit na udana si yopen fanakena lan natgudana skailkailum fanakal koske kailkailum fanakal koske yopen fanakena le ab fugan gondbe naudan aurine naudan dade nauda be naudan min dada nauda beski kailkailum fanakal koske kailkail guanna kure absi kail kutuko sokma aban bara mesuma buka and shaf kan kimbi na kola tamme imbina ko binne asi tagamande niya kailel tagame bini bina eti tagamande bini man bina tagamande ke bini man ngale shara tagamande bini mala beka chingeto nuna laununa nuku badina kola tamme gin yo ka shamsa potasi yo pena fanagena le tagmi andem na shamsa potasi night kunu ngali gaski wanna akaskuan ka kushime besimbi manchana wanna annet kanenen ke kalalo suru kushime be وانا تمانية بس كايلكاتو نكايل مدادي دو سمان بجانا يسون وينيا أنا أنت كامينا أمين أكسكواكي أنا أنت كامينا كجيسو كريستو أمين كيك على رسونا حكا كودانا أما أنا أتمارو سونا أما أنا أكملينا هاليلويا جيسو إلو كنانينك سلوم دوس كده يوبين فانكينا لين كاسكا سلوم يشيكي دوس كوشين فانك على مين سلومي كوسكوشين فرق على مين
سلميا أن تقصكنا فنكالا إن فنكنا لا نتمور سفنك شمس بتاسي مورو تاعك كيف كيكو أكاسا بو أن نتلكنا نكا نانوس كتك موسك شاك يوبي سلميونو أن ناروينو دا أن نكسالا أن ناس فايدة أن ناس هنكتو تسالا هاليلويا يسوع أنت كامينا آمين أنت كت أكسرك شاما جيسو كريستو سلمين عندها آمين سلمي تكون كاينو سلمي كيو كاسمك أنت كامينا يو بسي تاكمي أنت إنك شاما نيتنسو تاكمي أنت وتم بين بيناسي هاي سوناسو كميني ما تاكما إننا نيتنسو كتاب كتاب Shigido chumala shigida kiko kosono kan dudame ikobele mala akka obar kisuma butago moskimi kwana akka kiko koso dudame shesh mala sheshangena kaba bona nano sumabu wana adadi sumabu butago moskimi biki hay sumuko shimme inna epu biye ulu tagmeme inna kibata matagamanda ke kaku agaskuaki annatti unitte kinenena Yesu Kristo gaskuki dittani Yesu Kristo etiknan helkame Yesu Kristo nitkinan helkfan ke ala agaskuaki kala rosuna agaskuaki kaman kudana agaskuaki amana tamaro suna haqqenya fradi Yesu Kristo haleluya koitikasu amen Yesu wenya annan kamena haleluya nakaftim shak haleluya annas dagadina amen نبقى بتمشاكي هاليلويا كويت كسوم فنكال كويت كسوم أنينا هاليلويا لكات كسوم فنكالا كشا كسوم فنكالا الناس كوينا فنكالا sorry Timoteo ekana el pare salle la prossima che tu get kaman Timoteo ekana pare salle